Kasar Engleng arong asar pen Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Chandra Tokbi, Dhaneswar Bey atum aphan ning kangsamse kachepaklang pon. Pangthek thekthe atum patove porphai 12 ra achitim alom hem me kai tekang dut lapen Pulsar bike ihum tame me chopondet. Rongkhang constituency along BJP mass joining kepadopon. Kasar Engleng arong asar pen Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Chandra Tokbi, Dhaneswar Bey atum aphan ning kangsamse kachepaklang pon. Sonsi non malom social media hongjai along Inglongkiri Sport Committee lapen Inglongkiri KKCA havar amei atum angbong longle kachithi alam keklanglo. Laso along Inglongkiri Sport Committee atum thangnat rong asar atum along lamthe isi karju kave kachingvai ave lapen thangnat alo ave pen pen aning hang alingsi ahem chikim lapen rongseng pondet. Longle cherai varet lapen Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Chandra Tokbi lapen ari sangho atum prapjin pen lamklar nangchipi nangji puta rong asar atum pen nangthan pachinidun. Halapu Kasar Engleng arong asar pen nangpachinidun ke lapuson henlo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso longle KKCA Inglongkiri havar amei atum aphan pinangji pusi kachiningri padopon. Tangte Kasar Engleng arong asar pen lamthe le angton alamthe arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom. Pini neli kipu pu abangke dak rong phiseng aputhak. I ladak ke neli rong area, dak ke maduta rong nangseng tu pu ke neli pi. Ako nangtum Binong ve Thengbeng nangtum dak rong nangkeseng aron ta ave. Lapen ako neliphan ke hukum hura nanghanghe. Te komane arong asar along dak order pi abang dolo ne sita neli pen ke neli ke dak ke rong hem nangkim tu rong nangseng tu abang pu thekthe. Ta la sport aphan phir abangke lake neta chidon padona. Rong nangseng tu abang neli la abangke kroi thekthe Binong neli ke lake pek thekthe. Athe dak ke neli area pinat lake neliphan ta hukum nanghanghe, hukum nanghanghe, arju ta longle, ladak ke rong abangke pekthe, lake rong ke ha thiri palong ni bibi. Rong ke long, rong, long ni bibi. Lake neli area pinat apot la rong keseng abang neli abang la abangke chekroi thekthe. To tangte, ante ladak rong nangkesengji pu abangke, neke pini klardak lam ningjeji, komat ahukum kelongsi komat agaonbura alongsi nangtum ne area ne tiri ne order nangpin pensi nangtum dak rong nangkeseng abangke ne kroi ke nomat lam klar nangchipipe pute dak ke upai avelo neke rong ke nangseng longle dak ke. Go, to. Kardom, mane neli ke jo dak Kasar Engleng arong pen non Ritu Prasad lo, si non nanglitum dak sport committee laso nangtum kebi ke nangtum rong keseng atum ke kali. Nangtum rong keseng order do mante nangtum kamra atum order rong do mante nangtum. Jadi dak abangke, neli ta Kasar Engleng arong Ritu Prasad lo. Jadi neli ta arjulong lang, sa dak abangke. Jadi nanglitum ke komat hukum pensi dak rong keseng do ma, order do ma, nangtum. Te, non neli kaningjeji pu abangke, dak la sport committee do, ayen pen dak rong seng tu pu ke mal lo ma order nangpi. Ma along nangtum hukum hora chehang nama, neli along ta vangle. Sita la nang Karbi Anglong rong asar amei ta nangtum matha urtha. Area isi along ma Dak neli area along rong ni rong thom, ma erong mani ke mani pan man thom kecho longle pu nangtum kara atum hi chino, nangtum si nephan nanghekai nangthan ponbomlo nonke, jo. Lasi la non Thengbeng Binong ke lam klar bang nangchipi serak nangpo. Ma nang rong asar kara atum ta nangtum, nanglitum ta matha urtha. Neliphan lason aron dak doma avema pu nangtum si kangsai atumlo, CKP president ta. Ta non neli rong ke lapuson ke nangtum ta nangsaidun hur matha ur nangpo. Oh, tangte la Binong pen Thengbeng nangtum sport committee pulo, ete dak rong kesengji aron doma? Nangtum aron ave. Ako nephan nangchingki non nini pen don nephan nangchingki ke pulo pute. Neke noma klardak, noma ne long nangji ke pute neke belek angdeng si damthu rongpo. Ne gaonbura ain bege ne chedon un-elo neke kroikre-lo. Nithom angbong ne nanghongpo. Nithom angbong pen nangtum klardak alam nangpipe pulote neke belek angdeng si dengthupo. Te Karbi Anglong kara atum rong asar amei atum ta nangtum ta matha urtha. La ke aron chok ma chokche ma lake nanglitum ta matha urtha. Lamelo neli lam ke ko-an. Tigo. Lasi neli ta la non rong gaonbura si bang neli lo. Lasi neli ta la kang gaonbura neli ating neli si don lo, lasi la non Thengbeng atum, Binong atum ta, nanglitum ta dak rong keseng pu abang ke, nangtum ke apor avelo. Lasi non la gaonbura atum an ta, rong asar atum an ta, nangtum ta chini nangpo. Lasi lahai abang ke nanglitum ta matha urnon. Lasi non pini penang angbong, nithom angbong pen nangtum ta dak rong asar along hukum nangche nangpo, nangchingvai nangpo, pradin pen. Lasi nanglitum ta lahai ke chedo vannon, la sport committee lo dak helong chedo vannon. Rong keseng abang ke, la neli rong asar sa neli lo neli ta chedon lo. Lasi nangtum pradin pen nang gaonbura along, neli rong asar along pradin pen vangra. Nangchethan lo, jongsi vangve pulote, nelitum ke ko angdeng kaprek, nelitum ke dothupo. La nithom angbong pen jongsi nangtum nangchiki ke, nangchethan te rong asar along nunde pute nelitum ke, la nithom angbong pen ke nangtum pradin pen vang nangpo. Jongsi vangve pu nelitum angdeng kaprek pen nelitum ako dengthupo. Alang amen. Rongkhang constituency along BJP mass joining kepadopon. Lasonsi Rongkhang constituency keparlo Hongkram Mini Stadium along BJP mass joining kepadopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen nangkachetongdun KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly along MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC EM, MAC atum sitame mei along chetongdun. Lapen pini amei along APHLC pen kachepa-okdun lake Ronjit Terang Rongkhang CC President, Lindok Ronghang Vice President, Cromwell Hanse Head Secretary, Newton Ingti, Happy Kramsa, Jennifer Timungpi Women President, Theresa Tissopi, Rongkhang CC Women Wing President, Bari Timungpi lapen ke kaprek kaprek arpu kedo lapen ke members do-an pangrumpet pen bang 111 amuluk APHLC, Congress, ASDC pen chepa-okdunlo. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Packet lunch lapen hala lang tong nangtum aphan pithik kedo. Lake second time lo. Wa aphrang ke nangtum chinilo. Joba Terang. Alangli ke constituency committee lo, assistant secretary lo, APHLC open. BJP nang general secretary, women wing. Argentina Beypi, alangtum abangke chiwo pen nangchinilo. Hala nangtum ke a-team dolang, lake Ronjit Terang, dak Rongkhang constituency APHLC amaiphu, lapen Dinesh Terang, Professor Angelus Terang asopo akleng si lo, lapen ke ako Gracia Tissopi, lapen Women Wing amaiphi lo, hala itum a-team chiwo pensi bang 11 abang kuat itum APHLC pen chiwo si BJP along pini klemrap pet nangvanglo. Penap abangke bang 4000 sose abangphu Langhin a-constituency along APHLC chiwo pen BJP along nangkepi-okdunpo. Penapdik abangke Chinthong constituency along bang 5000 bat doji, nangtum ta nangdun-iknon. Hadak ke APHLC pen chiwo pen BJP along nangdunpo. Lapen tarik 31 abangke Diphu along APHLC aphrang Diphu along petahini nangdun-etlo, nangjoin dun-etlo, penap ke ako 35 arni ta nangjoin dunpo. Ako tarik 2 along ta ako nangjoin dunlang Diphu along. Lasonsi ejon asai angdeng ke first week an jutkokpo, ede non ke barikha apor. Lasi kejoinji a-team de dopiklang. First phase, second phase ke tangthailo. Constituency ke long para throk ta. Lapen ke non long, non ye kiru yang silo. Lasi barikha apor kejoinji abangke nelitum ladak kejoin a-program abangke tang na. Lasi aphi abang si nelitum ako alangtum aphan nangjoinji atum aphan ta. Ye kejoinji aphi abang nelitum ako. Laso kejoin asai angdeng kecheng. Lapen nelitum rong lahai kapachingthurji aphan, pinpur le nangpi-anji aphan, isi isi pen tender aphan, laso asai angdeng si nelitum pen. Lahai abangke hala Assam government kima kai na, so. So, lapen hala nangli pen hala Litso Rongphar alam aphan. Kaningje lo, mesen also, Litso Rongphar mesen. Social media along pini laso kapachethanji aphan tahai, neli ke pudongle, hala abang neliphan ke punu pusi nang, neli sopo aro, lasi lahai alam neliphan pudongle. Jadi, neli onglo, amethang kachethan alam lake amethang, bipin dala ningkan isi ke neliphan ke publicity rok le. Litso Rongphar ke nangtum chingvai chini neliphan chinghono. Lasi dharna dopo monit pangrum pon neli men ke enjer. Neli lo. Lasi lake neliphan nanghonte. Litso Rongphar neli sopo mati di, nang hem isi kilo neli punu pulo. Lasi nane PGR VGR amen chesongpo. Chini, Litso Rongphar inut kacharli kethekser abang do, abang pulo. Lasi, alangli tame, la nelitum white paper, high power committee paklang-etlo. Wan asai angdeng si klemlo. Lapen ke last ke, dak High Court along sub judice dobom ahut, case dobom, case number pini dak pilo. Nangtum theklonglo. Lasi sub judice dobom ahut ke eviction longle. Nangkaijan Khan Bosti Judu Colony ta eviction longle. PIL case pidet aphi. PIL case haidet aphi si Langkaijan Judu Colony Khan Bosti ta eviction longle. Lasi alang ta chini, alang alo porhe thek ke bang. Kethekser abang kalang. Lasi Litso Rongphar kai ta neli sopo lo. Lasi alangli ningje longle ta social media along kapachethan aphan lo ta. Je Tuliram Ronghang pu CM. Lasi CM aphan memena ke lake kimi pinam alam kali lo. Ningkan isi sose lo ke, dak chinilo. Nane je borcho muklong ke Tuliram Ronghang lo. Mane jongsi bondhok paika list kilo pulote lake Tuliram Ronghang langdunde ma. Kaita nemen ke teram ponlo. Lasi choro nangji nemen kaike ke-en pon abang ta. Kalima kalang. Lasi neli ahin pen ke alangphan ta choro lo. Laso apot ke keklem ponji aphan neli pan. Lasonsi Aru niphai 28, lakha 21 Borjan constituency keparlo solar project keparlo area arong asar lapen leaders atum pen pherangke amei kephapon. Tangte pherangke amei along alanglitum kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Sincerely thank the media personnel, the residents of the solar affected areas, and all the friends who have traveled from far and wide to attend this meeting on our invitations. Today, we have called this meeting because we have noticed a concerning trend. Individual from outside our area who have no direct knowledge or connection to our land or the solar project are coming in and opposing the project. As per the direction given, official from KAAC, APDCL, and even international representatives have been visiting our area regularly for over a year, almost every 2 to 3 months, to conduct survey and engage with the people. All 23 villages involved have raised no objection to the solar project. We, the villagers, see this as a real opportunity for development in our region. The project representatives have promised to support the local community in meaningful ways. They have committed to improving our livelihoods by supporting small businesses such as weaving, pig rearing, and silk farming, and by helping build schools, roads, water system, electricity connection, and more. They have agreed to our terms and are ready to work alongside for the growth of the affected areas. It is important to understand that 80% of the land in question is wasteland. Much of it's illegally occupied by encroachers. This project represents a light of hope for us, a chance to finally see progress and change for our people. That's why we will not allow outsider like Rajen Timung from IPP, Bikram Singh Hanse from APHLC, and others to destroy this hope. They are not from our villages, they are not our representatives, and they do not speak for us. Their claim that 20,000 people live in the area is completely false and driven by political agendas. We know our land, we know our villages, and we know what is best for our future. No outsider will come and dictate what should happen in our house. We live here, we decide what is right for us. Frankly, I find this opposition unnecessary and driven by motives that seems more about personal gain than genuine concern. I have to ask, are they opposing simply because they are not getting any financial benefit from it? Their opinion seems irrelevant and lack value, especially since they are neither from our area nor directly affected by the project. As of all you know, the KAAC and we, the people who actually live in the areas impacted by the solar project, have no issue with its development. We understand the benefits and supports the initiative. It is important to stand firm and not let outside voices who don't share our struggles or vision dictate what is best for our community. Clarification of misinformation. I also want to address some of the false claims being spread by outsiders regarding our areas. They are saying that there are 20,000 Nagas, Karbi and Adivasi residents living here. That is simply not true. I invite anyone to come and see the reality for themselves. Our area does not have the kind of dense jungle they describe, nor do we have a population anywhere near the figure. What we do have are few tenants who engage in farming, but even they are not permanent settlers. They are yearly tenants with agreement that lasts for only 1 year at a time. This kind of misinformation only harms the development process and mislead the public. We, the actual residents of the area, know the truth, and we urge people to speak based on the fact and not assumption or exaggeration. On the issues of encroached land and opposition, I also want to bring attention to a very serious issue. The area affected by the solar project are mostly encroached lands, now occupied by people from other states. These lands were never officially transferred or settled. Yet now outsiders are trying to claim rights over them. I say this directly to those who are opposing the project. If you truly care about the land, then take responsibility. Help us claim these encroached areas and protect us from the growing threat of land mafias. It is hypocritical to oppose the solar project while turning a blind eye to illegal occupation. Let's not ignore the fact that a few local individuals who are now speaking out against the project are the very same people who sold land to outsiders in the first place. And now they are demanding the project be cancelled. That raises serious question. And it is also interesting to note that some people even went internationally, have spoken out against this project. But I can't help but wonder who is behind their effort, especially considering the travel expenses and funding involved. I myself come from one of the solar affected area, and I speak here as a representative of my community. If you all know our villages, you will understand they are older than the present day Dimapur town. Yet despite we have seen no development, we have no proper roads, no reliable water supply, no schools, and a growing problem of land mafias. For years, our area was treated like no man's land, forgotten, without facility, without opportunity, and with a very difficult livelihood. But with this solar project, for the first time, we have seen a glimpse of hope. We see the possibility of developments, roads, electricity, jobs, and the promise that the project will, alongside the local community, to build a better future. They have assured us that both men and women will be supported in creating sustainable livelihood. Our village may finally gain recognition as a solar city. We also hope it will bring safety and protection from land mafias, especially since we live along the border with another state. I challenge them to justify their claims with evidence, bring the facts, not rumors or emotional manipulation. The people of this area deserve development, not interference based on falsehood and personal interest. I want to directly address Bikram Hanse, Rajen Timung, and others who are not from our solar affected area villages. How can you go so far to lie to the world and try to stop this opportunity meant for our people, all for your political and personal motives? You never even came to our villages. You never surveyed the land or spoke to the community, and yet you feel entitled to speak on our behalf. This is the most disappointing and disgusting part. People like you come into someone else's house, pretend to know better, and then spread rumors and misinformation. You comment on situation you don't understand and paint the To aphrangsi nanglitum pini bangso angsong a-direction ateng pen bang ilitum aphan nangke-oppose dun achar alir kedo atum solar project kebiji pu amen pen along nangkechejok dun thap pen bangso ilitum aphan ako nanglitum ahok ma nahok ma pu chethan dak noi pu a-meeting pini ilitum kangni press meet kangni along media korte atum kechopha ateng apor ateng pen nangpale dun thek apot neli ahin pen kardom lapen rong asar ahin pen ta nangtum aphan media korte atum aphan kardom iklo. Lapen pini dak kachetong kadokave rong 23 ilitum la solar affected area arong asar atum aphan anta neli ahin pen kardom chopilo, angson a-direction ateng pen nelitum aphan la cheklem tu pu pen so kacheklem mane alangtum ilitum aphan nangke-oppose dun thap varet laso alam voi kipi bangso meeting nangkachetong dun ilitum la rong 23 a-list lahei henlo ho. Laso a-list abangke dak do-etlo agaonbura atum an. Lasi rat atum abangke non chotiki cho-arlan apor amatsi jasemet pet rong asor atum aphan abangke nelitum padigar ponpedetlo. La GB SGB atum aphansi hang pensi so press meet pini biponlo. Laso pen nangchetong dun arong amen abangke lahei henlo a-list lo ho. Lake kechengsi Longkathar lo, agaonbura dak do-iklo, lapen Longhup dak agaonbura do-iklo, Kara Rongpi arong agaonbura dolo, Balijan, Balijan, pilo ko, Longki Rongphar arong agaonbura dak amonit dolo, lapen abangke Balijan, Lalmati dolo, Dilai, pulo, Dili Terang, lapen abangke Langtu Kramsa, lapen Hemari Timung, lapen abangke Bonglong Terang, Men Tisso, Lokpo Killing, Sam Teron, Kania Hanse, Sarpo Terang, lapen ke Lokso Teron, Muhuri Teron, Muhuri Teron, Nihang Terang, Teke Ingti, lapen abangke, lake, Soru Manthi, Bidya Sing Killing, Langbirik, Miji Kro, an helo. Rongkoi ra kethom. Labangke solar keparlovek arong. Sitame keparlo pusita a solar abang rong parlo ponpe. La jitu rong kavedet si a solar area abangke kedo. A map te ilitum longlaplo. Sitame non ilitum chesongbom pen vangbom, bang atum dak laso project nangbilo pu pen ilitum aphan nangkethan nangkimum. Non ningkan hini lekelo. Bang ha ADB, Asian Development Bank atum amethang dak inquiry chevanglo, nang survey lo, laso pen APDCL atum aphong aphong vanglo, sita chobei chokei, longle kechojor, phelang kechojor atum amonit atum, halaso ke-oppose atum along chelangdun pensi pini ilitum aphan laso development anak kimi ilitum aphan kevangji adim along, bang atum abangke lahai a project kechor-i, belek belek a state atum ta, country atum ta, lason jongsi bitheklo pulote ilitum adim along a development thepikji pu. Ahok, bang kevang atum ta hala ADB pen vang atum bang ha Norway pen, Italy pen, lapen abangke Spain pen, lahai atum vang atum ta nelitum aphan dak kadokave ta chetong along sarlo. Latum ikethan tekang ateng pulo tangte, ladak laso project abang bikoklo pulo tangte, laso project along pipilo ali alap kelongji. Number one, latum pulo ilitum aphan bang kechobei chokei keningje thap abangke solar project, adung are arong an abangke hipi birik ason son le chu-i ta reng un-e, adim kreng hakji, monit ta thi-eji pu an ansi keningje mate 15 kilometer surrounding ke laso a distance abangke lake monit atum akenahok dolapji pu. Lasi ilitum non lo dak Totrong Men Tisso arong pen Dimapur ta 15 kilometer ave. Lasi international amonit atum bang chinije laso pi abostu ma solar ke. Bang nangthan daklo, pen chinine pulote Google along search noi. Solar ke lake green energy. Akangsam nei mi angbong ta lahenlo. Lasi bang matha-et si ilitum a Doctor Tuliram Ronghang sir lapen ke Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangtum bang chinilor pensi Karbi atum ta pachingthur nang pu alamlo. Lasi laso pen metang sen aputhak non la IPP atum a leaders la, Rajen Timung lapen abangke APHLC a leaders atum Bikram Hanse atum abang chomatha abangke rong asar pen chingki ke dak ajat atomo nangchinine pinsi alangtum si bor akethek arong ta kali, ahem ta ave, dak arit ta ave, alangtum pulo Karbi Anglong along Indigenous People Party pu kerai asonsi kechekrong thap si latum abangke dak ilitum aphan la-an akemeji, laso area la-an kachingthurji avarsai longpo. Non ilitum pilo dak avarsai kelong. Habit haram anchotlo, ajat ta ave dak, dungkek, tara chojor lapen ke mentulo kachingthur lang. Non laso adim ke ilitum laso solar project nangbikoklo pulote ladak thekthek akam an ke bang 1000 amonit aphan bang local atum aphansi dak asakuri piponji puta bang chechak do. Lapen ra lata asodet pu kali, fourth grade, third grade pu kali. Thek ason an abang ke local aphansi first priority pipo pu latum nangkethan tekang. Lapen la anchot ta kali, adung are arong kethek ason an Karbi atum choklem beha paper dak dhorok pe kethak tame, ri kethak tame, kopine, uthung chopangreng, wokak chopangreng, lahai anta latum langponji, me lang tovar anta alangtumsi a-risk si-enlo. Nang jongsi nangtum bi binong pulote nangtum la anta nanglangponpo pulo. Lasi laso adim abangke neli pudamji pu abangke alanglitum dak non ahok alam chethan dak si kimi, ako rat atum chini pulote kepulo. Lasi neli pini abangke nanglitum aphan khulasa mane open nangkori pi laso area ke. Jasemet pet nelitum ta kecheng ako kechini-un-e ako abangke nelitum ta kroikre pu ke-oppose po pulo. CM along ta alo chopidampo pulo. Seta aphi alam longthulaplo lapen abangke area jitia survey nang start lo, area ta chelanglo, lake minimum maximum 70 to 80% alongle abangke lake mentur ni Rong asor pen konat asor ne alongle ta la non solar keparlo ajo an ke kechejor ta tang-etlo. Don atum, Karbi Anglong arat atum, vang-iknoi, nanglitum approve nangpipo. Dak longle kechejor atumsi jasemet lapen hala nangke-oppose atum along ta chelangdun. Amen neli nangpupi pu nai pulote puthek. Lapen neli along vang-oi, nangchetong-oi, neli ke daksi kejotmo amonit lo, daksi a-local lo. Lapen neli jo social worker pu ahisap amat neli ta asap o kechelangdun ajir dingtruilo, lahai party along pen ne chelangdun amatsi neli ta Diphu dokok, chechinidunde dak. Mentu tong lahai alongle ke-ikdet roni. Lasi, laso alongle abang ke jongsi ilitum Naga atum aphanta nelitum blame li, pi apotlo ma kechejor ke dak atum ke. Naga atum ta charju thek pute Arleng alam ta nangarjudun tame, nangning ori nangtum ta. Pi apotlo ma netum nangkeplung bor-i kali. Nangtum chokche, kenam chokche. Dak Karbi Anglong a-land, alongle abang ke lake, hala dak ketok amatsi tu dak tokdaklo. Karbi Anglong alongle pu abang ke kerai pusi kerai binong do. Lapen chojor tap alongle. Ke labang ke aron re pen kejor pute kejor abang ta jail dam nai, kenam abang ta jail dam nai. Hadak patta along ta ketok do. Je labang ke longle jongsi jor longle pu kali. Kejor abang jor longji. Seta tangte alanglitum final chetokpo. Je pini pen abang ke project bivekpo. Ba ladak nang-otpo pulo tangte laso si council, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen ke hala APDCL, lapen ADB atum. Alangtum chetokpo, halaso aphi ansi, lapen kachingvai, verbal kachingvai ahut sitame non alangtum lasonsi ningjeponlo. Je ladak local atum aphansi first priority. Lake thek ason an ke mo pen suri isi bak armu ke ladak palutponpo pu abang ke alangtum non chetokponpo pu alamlo. Seta akam si a-disturbance the-ong amat lahai kechetok avelang, alanglitum just nangtum kroi ma kroikre ma pu aphansi kevang chotlang, laso pensi alangtum ako nangche-survey lo non. Lasi non survey tangji dokdok aporsi labang ke alangtum nang lason mo pen ningjeponbom alam akam, halahai nang a-disturbance dokok amatsi non chetok thekthedetlang. Pangthek thekthe atum patuve porphai 12 ra achitim alom hem me kai tekang dut lapen Pulsar bike ihum tame me chopondet. Lakha 17 Socheng Dhenta Rongmongve block angkang arlo Rongagora Rongbang Timung arong amekar Babu Ingti ahem pangthek thekthe atum hem me kai tekang dut ajok penang an thedung hem ahormu kanahokpon. Pulsar NS 160 ihum me chodet, me kechodet bike a-number AS 02 AM 5426 lapen hem ahormu penang an kanahokpon abirta arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Laso aphuthak alam abangke tuve nelitum me kejang 12 baji anlo kele, lasi ke nelitum ta me jangkle amat laso aphuthak abang nelitum ta chethek-un-e. Lasi kopi pen to nelitum ta laso aghotona abang nelitum ta kepholone, lasi ke nelitum aphan ako ladak Duari along ta inghap ta nangkir kangchek lason aron ta dokoklo. Si nelitum si chethek-un-e, lasi ke dak rong isi arat pen apu cherap chitu si laso ame kepanepdun. Lasi neli lam ta la-an si tom ikoklo. Lasi pini aphrangsi Socheng Dhenta Press Club ahin aphan suri suri ning kangsam kardom pajirlo lapen nangtum kevang pachorolo. Lasi pini dak nelitum Rongagora Rongbang Timung arong along, lasi tuve 12:30 baji apor, lasi mane chini abangphu atum aphan sitame, lasi alangtum hem abangke jo motorcycle lapen ako hem sitame me kai kangchok asonsi dolo, lasi kopi apot labangso kekai kang-un-e laso abangke nelitum ta chinidetlo, lasi labangso alamthe aphuthak abangke pu alangtum ahemphu atum pensi ithe thini alangtum si thanponpo pusi neli pachini chotlo.